Primary School from Labi Sub-County for monumental composition titled Cel Muding. Cel muding.